chabwino to Malawi saphimba nyasi ndimene maphimba kuteku onse amene akubakira jomawa akuphimba nyasi paka nakhala kuti pamene paja sipanachitike cholakwika sibweza kuphimba paka kulembalemba anthu azitukwana azinyoza kuphimba chonyasa kuphimba nyasi sopano nyasi mukayiphimbe makabwanji pazatuluka ndithu ntchentche pamene popo patuluka ntchentche ajomo akupita ndikumatulusa ti maposti tawo tonyada tooneka kuti ayi is untouchable koma lizafika tsiku limene azafuneso pano kuti zimayi uja ammenya uja azalakirake kumusakasaka kumene ali chifukwa to anthu amangosunga zonse zimene munthu umapanga ndikumangozisiyako ukakhala ndindo umafunika kuti uzipanga zinthu zako responsibly koma zimene akupanga ajomozi lerolo anthu ambiri akhoza kwa bakira akhoza kutani koma chimo ndi chimo basi sini ze sini mulungu sakayang'ana zabwino kaya zina zimene wapanga koma ngati utatu afa uli mu chimo akangayang'ana za chimolo sopano chimo sitimaliyeresa yayi chimo timalirapo action imene ife tikunena ndi imene yamenya zimayi uja mbama kumenya zimayi ndi imene tikukamba ife sitikukamba zoti kaya munthu ndi wakuba kaya ajoma akupanga zabwino zotani ayi so ino amene mukuchedwa ndi kumamenya messenger Hezekiya amini wangelo atapita kwa Hezekiya kukamuuza kuti konza nyumba yako pakuti wasala pang'ono kufa Hezekiya sanapita makayang'ana wa uthenga anapita kukagwada pamaso pa Mulungu ndi kupempha kuti mukumbukire zabwino zimene ndakhala ndikupanga pamaso pano so ino amene mukuchedwa kubakira ashumba kuti kaya mayi ndani kumayankhula zambirimbiri kumanyoza kaya bile malata mungoona kuchedwa nazo komanso ndinene ichi director of youth wa kuchipani cha MCP baba Malondera ndakhumudwa nanu bingi munthu amene mukuchokera kuchipani chotsutsa sindikukhulupirira kuti mukanatha kubwera ndikumakanena kuti jomo wachita bwino kumbali yomenya munthu uja chifukwa ntchito inu amene muli MP mukudziwa ntchito yanu ndikupanga malamulo ku parliament so malamulo amene munachita kuti no to mob justice simungabwere ndikukanena kuti aya izakhala bwino wamenyedwa zimayi uja ndikuti simukuyimiriranso amalawi ichi ndichokhumudwisa kwambiri ndikukhulupirira kuti mukadakhala ena mukadapepesanso koma tikakamba nkhani ya jomo kuti itherepo ngopepesa tikunena kuti izi zitivuta kuti titero kaya muzi muhonga loya kuti asamuthandize zimayi uja chifoti ndi osauka ife tipanga njira ina iliyonse yothekera kuti zimayi uja alandire chilungamo tilumikizana ndi Ministry of Local Government tilumikizana ndi Ministry of Gender kuti mpakana chilungamo chidziwike koma tikaphimba chifukwa chotati ndi jomo sitichita bwino tisiya precedence chifukwa kutsogolo ichi chinthu ichi chizatulukanso ngati ajomo akuona kuti is untouchable today adziwe kuti tikuchosera masiku tikupita ku 2030 pando mmene pali a Professor Arthur Peter Mutharika pazakhala ena ndipo ma international organizations amathaso kubwera ndi condition imene imatha kumpangisa ngakhale president wobwerayo kunena kuti kupanga act tidaonapo ife kuti Auladi Musa anamangidwa milandu yawo itakhala kwa nthawi yayitali kulephera kuyenda Azomera Ngwira anamangidwa milandu yawo itakhala kwa nthawi yayitali kulephera kuyenda Henry Musa anamangidwa chifukwa chachani chama international donors amene amayika mayina kuti awa sangathe kupita ku mayiko athu chifukwa cha human rights anaphwanya human rights komanso sanamangidwe
so lero lwakhoza kukhala untouchable koma siku lina ajomo azindikire kuti azakumana ndi lamulo. Mona Malawi nonse ndithokoze kwambiri chifukwa cha nkhani imene ili pakati pathu, nkhani ya meya wa mzinda wa Blantyre Jomo Osman. Pa nkhani yonena kuti anaomba khofi kapena makofi anthu amene akuganizira kunena kuti akuganiziridwa kuti akhala akubera anthu mu mzinda wa Blantyre. Zonsezi zachitika mu nthawi imene mchitidwe wakuba kapena bwa umbanda mdziko lino wachuluka kwambiri. Tione masabata kapena miyezi iwiri yapitayi titha kuona kuti azimayi ambiri komanso asikana ambiri achitidwa chipongwe, aphedwanso m'mizinda yosiyanasiyana ya dziko lino. Mabungwe sanadzuke ndi kudzudzula mchitidwe umenewu. Mabungwe sanadzuke, anthu sanadzuke kuchuluka. Chimene timaona nkungolemba rest in peace, pepani, sore, nkhani zimathera pomwepo. Lero wakuba amene ambapanga confess kunena kuti ndili ndi timu yanga ya anyamata 25 timaba mulimbi, ndi ameneno anaombedwa makofi. Kuombedwa makofi kwa mzimayi ameneyo kwapangisa anthu kuti aone kuti mzimayi walakwiridwa. Komatu tikaonesesa mzimayi akupanga confess kuti iye ndi wokuba. Ndipo chinthu choyambirira Jomo asanayitanidwe ku polisi amayenera kutengeredwa ku polisi ndi mzimayiyo monga munthu wokuba. Lero tikuiwala zonena kuti Jomo Osman pompano wakonza mzinda wa Blantyre, kungoyankhula ndi mavenda amene amapanga ply kapena trading ma street malo osayenera, koma anawayankhula anthu onse acha ndi kuwachosa ma street ndi kuwayika ma designated areas. Sitinaombere m'manja, koma tauni yathu ili clean, tauni yathu ya Blantyre ili smart. Sitinaonetsa bwino zimene Jomo akuchita. Chimene timaona ndi chonena kuti Jomo akuchita zaphuma, Jomo akuchita zaphuma. Ife tomwe timadandaula ma street athu amakhala too congested, koma munthu akachita chabwino chochosa mavenda malo osayenerera kapena ma street, sitikuyamikira, tungokhala chete. Uyu mayi waombedwa makofi ndi wokuba, akuganiziridwa kuti amabera anthu mu mzinda wa Blantyre kugwiritsa ntchito amasikini. Tiyang'ane mbali ina. Asite mu mzinda wa Lilongwe, asite mu mzinda wa Blantyre amene amakhangati amati amatchulidwa oti task force akhala kumamenya azimayi, kumalanda zinthu azimayi. Tonsefe tikuona ndi maso athu. Mzimayi wogulitsa mandasi ali ndi mwana kumsana, mzimayi wogulitsa mtedza wophika ali ndi mwana kumbuyo, mzimayi wogulitsa nthochi ali ndi mwana kumbuyo. Ndi kulandidwa nthochi imene kapito yake ndi yochepa kwambiri, mwinanso wakongola ndalama ku banki Nkhonde. Ndi kulandidwa ndithu ndalama, ndi kulandidwa ngakhale zonse zimene amagulitsa zija, ngakhale ndili chero lomwe akupita m'manja mopanda kanthu. Wamenyedwa mzimayi ameneyoyo. Amalawi, mabungwe sitinayankhulepo kena kalikonse. Mabungwe timakhala chete, koma uyu amene akupanga confess kuti amapanga za upandu ndi amene tikumuyikira kumbuyo. Ndifuna ndidzudzule mchitidwe woyikira kumbuyo anthu okuba.
woyikira kumbuyo anthu achiwembu kuchokera kumabungwe osiyanasiyana. Tiye tiyang'ane the other side of the coin. Kodi azimayi amene amalandidwa zinthu ndi asiti aja, amene amalandidwa katundu, kulandidwa ndalama ndi asite, amene aja asite aja amapanga zabwino, amapanga zachilungamo. Tikanena kuti Jomwe akuphwanya lamulo, kodi awo amalanda azimayi katunduwa sakuphwanya lamulo, sakupanga abuse azimayi? Tilingalire zimenezo Malawi. Zomwe kwambiri.